Halo guys, saya paling kesel nih kalau misalnya ada keluarga pasien atau pasien yang mengalami batuk pilek meminta saya untuk membuat antibiotik ke dalam obat tersebut. Jadi teman-teman, batuk pilek itu kebanyakan adalah virus. Jadi kalau virus itu tidak perlu antibiotik. Virus itu dapat sembuh ya dengan sendirinya dalam waktu di bawah 10 hari. Jadi teman-teman, batuk itu sebenarnya adalah sistem pertahanan tubuh kita bila ada penumpukan lendir di tenggorokan ya. Jadi dia ingin mengeluarkan dengan cara batuk. Jadi teman-teman, jangan lagi kamu meminta antibiotik pada kasus-kasus batuk pilek. Jadi pada kasus seperti apa batuk pilek itu memerlukan antibiotik? Yaitu bila seandainya batuk pileknya itu tidak membaik dalam jangka waktu di atas 10 hari, atau misalnya batuk pilek itu disertai demam yang tinggi atau ada demam ya. Jadi teman-teman, karena saya edukasi ini kenapa? Karena kasus resistensi di Indonesia ini tinggi banget. Karena dari kecil banyak masyarakat kita apa-apa sakit dikasih antibiotik. Batuk pilek sedikit dikasih antibiotik. Jadi teman-teman jangan lagi menggunakan antibiotik ya. Supaya kalau misalnya kamu mengalami sakit dengan menggunakan antibiotik yang rendah seperti amoxicillin kamu cepat sembuh ya. Tapi kalau sering menggunakan amoxicillin dari waktu kecil dia akan resisten, dia kebal menggunakan kuman itu akan kebal bila dilawan dengan antibiotik yang rendah misalnya amoxicillin ya. Jadi nanti kalau dia berobat dia harus menggunakan antibiotik yang tinggi ya. Oke teman-teman, mudah-mudahan itu mengedukasi dan jangan lagi minta saya untuk memberikan antibiotik pada kasus batuk pilek. Oke?